פיין, אונז האלט מיר דא דף ס' עמוד א', אינמיטן די עמוד. so נעכטן האבן מיר געשמועסט אז ס'דא מחלוקת רבי יהודה מיט רבי יוסי. וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז אויב ס'דא, אויב שלמה המלך האט מקדש געווען די רצפת העזרה. ס'איז א שאלה וויאזוי מ'ליינט די פסוקים אין מלכים, וויאזוי מ'ליינט די פסוקים אין שמות. דאס איז געווען, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א נושא וועגן די מזבח. די מזבח שעשה משה, צו ס'איז געווען קליין, וועלכע size, יא בעצם דארט הייבט זיך אן די מחלוקת, צו מזבח שעשה משה איז געווען די ככתבן, meaning די measurements אזוי ווי ס'שטייט, די אמת איז לכולי עלמא איז די מזבח שעשה משה נישט געווען די measurements וואס שטייט אין חומש שמות, ווייל אין חומש שמות שטייט אז די measurements איז געווען אז ס'איז געווען דריי אמות הויעך און five by five. אזוי שטייט אין חומש. סיי לויט רבי יהודה און סיי לויט רבי יוסי זענען דאס נישט געווען די measurements. לויט רבי יוסי האט מען געזען איז די measurements געווען ten by ten איז די איז די ברייט meaning די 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 dimensions אבער די הייעך איז טאקע דריי און לויט ר' די איך האב געזאגט לויט וועם? דאס איז לויט רבי יהודה. לויט רבי יהודה איז עס געווען ten by ten אין די height of three, לויט ר' יוסי איז עס געווען five by five אין א height of ten. דאס האבן מיר געזען נעכטן. על כל פנים, וואס איז די תוצאה פון די מחלוקת? אויב ווייל שלמה המלך האט געברענגט אויף יענע מזבח האט ער געברענגט טויזענט קרבנות, אויב מען קען ברענגען טויזענט אויף יענץ, איז וואס קען מען ברענגען אויף א מזבח וואס איז twenty by twenty? פיין. על כל פנים, למעשה, לויט רבי יהודה די difference פון די מזבח שעשה משה און מזבח שעשה שלמה איז נישט גרויס גענוג, איז אויב אזוי האט ער געלערנט פשט אין די פסוק אז די מזבח איז געווען צו קליין אפילו אויף די נייע מזבח פון שלמה המלך, איז אויב די נייע מזבח איז צו קליין דארף מען ברענגען קרבנות אויף די רצפת העזרה. איז לויט רבי יהודה איז רצפת העזרה האט קדושה, לויט רבי יוסי לעולם never happened, און דאס האט מען געדארפט מקדש זיין די רצפת העזרה איז געווען ווייל מ'האט דאך צוגעלייגט א נייע מקום המזבח, right? די area פון מזבח איז געווארן גרעסער. אויב די area פון מזבח איז געווארן גרעסער איז די נייע, יא דו ביסט געגאנגען פון five by five to twenty by twenty, איז די גאנצע area דארפסטו דארפסטו מקדש זיין. איז דאס איז געווען דאס שטייט אין פסוק אז מ'האט עס געדארפט מקדש זיין. okay. אמר רבא, דאס הלכות אונז האבן שוין געזען, אמר רבא, מודה רבי יהודה בדמים, אז דאס רבי יהודה זאגט אז רצפת העזרה האט א דין מזבח, דאס מיינט, לאמיר זאגן אז דו קענסט שעכטן קרבנות, נישט שעכטן, I'm sorry, שעכטן קענסטו זיכער, אבער אז דו קענסט מקטיר זיין אימורים אויף די floor, יא, דארפסט מקטיר זיין אימורים אויף די אויף די אויף די מזבח. דו קענסט מקטיר זיין אימורים אויף די floor אויכעט. וואס קומט אויס בעצם איז, אז דו קענסט סיי שעכטן אויף די מזבח, און סיי, alternatively, קענסטו מקטיר זיין אימורים אויף די floor אויכעט. okay. אמר רבא, דאס איז וועגן פארברענען די חלבים און די אימורים מיט פדרים, אדער די בשר פון א עולה. אבער מודה רבי יהודה בדמים, אבער די בלוט דארף מען שפריצן אויף די מזבח proper. דתניא רבי יהודה אומר, וויאזוי ווייסט מען דאס? רבי יהודה אומר אז ערב פסח איז דארט געווען, ערב פסח האט מען צוגעשטאפט, ס'איז געווען א drain אין די אין די עזרה, ס'האט געהייסן א אמה, א אמה מיינט א קוואל וואסער, פארוואס הייסט עס א אמה? ווייל א אמה איז א אמה על אמה, דאס איז די measurement פון א אמה, איז א אמת המים איז בדרך כלל אזא אמה, איז so די אמה וואס איז ארומגעגאנגען אריבער די עזרה, ס'איז געווען א drain, וואס איז ארומגעגאנגען די עזרה, ס'איז געווען וואסער, ס'איז אדורכגעגאנגען. און ווי אזוי האט מען געמאכט ספאנדזשא דארט? אז מען האט צוגעשטאפט ביידע זייטן, I'm sorry, מען האט צוגעשטאפט די זייט ווי ס'גייט ארויס, איז האט זיך עס איבערגעפילט מיט וואסער, ס'איז איבערגעפילט מיט וואסער, געמאכט ספאנדזשא, מען האט עס אויסגעלייגט, מען האט עס unplugged, און מען האט צוגעשטאפט די אנדערע זייט, די גאנצע זאך איז אראפ. ערב פסח האט מען געטון פארקערט, ערב פסח האט מען געשטאפט, צוגעשטאפט די זייט ווי די וואסער איז אריינגעקומען, אזוי איז גארנישט האט נישט גע drain ט, אויב גארנישט drain ט נישט, איז ס'איז געווען א מיליאן בהמות וואס מ'שעכט דארט פון די בלוט, איז בעצם האט זיך געבאדן אין בלוט, יא אזוי שטייט אין די גמרא אז די כהנים זענען אנגעקומען ביז זייער קניען אין בלוט, איז פון אלע קרבנות. זאגט רבי יהודה'נען אז ערב פסח פאר מ'האט געמאכט ספאנדזשא דארט האט מען געמאכט ספאנדזשא, נישט נאר מ'געמאכט ספאנדזשא נארמאל, מ'געמאכט אפילו ערב פסח וואס ס'פאלט אויס אין שבת האט מען אויך, שלא ברצון חכמים, די חכמים האבן עס נישט ליב געהאט, מ'האט עס געטון anyway, על כל פנים. איז פאר מען האט אויסגעקלינט די בית המקדש, וואס איז נאך געווען ממש נאך יעדער האט געענדיגט ברענגען זייערע קרבנות, זאגט רבי יהודה. כוס אחד היה ממלא מדם התערובת, ושופכו על גבי המזבח. מען האט אנגעפילט פון דעם floor, האט מען איינגעטונקען, מען האט גענומען איין מזרק וואס בעצם איז צוזאמגעמישט אלע בלוט צוזאמען. פארוואס האט מען דאס געטון? שאם ישפך דמו של אחד מהם, נמצא זה מכשירו. אז אויב וואס איז געשעהן אויב איינער איז אהיימגעגאנגען מיט א קרבן, יעצט איז דא אזויפיל מענטשן דארט, איז לכאורה איז געווען שווער צו האלטן חשבון, איז וואס איז אויב איינעמס בלוט איז קיינמאל נישט אנגעקומען צום מזבח? ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor. דארט איז געווען א גאנצע סיסטעם, מ'האט געפעסט די מזרק אזוי מיט אזוי, און וואס איז אויב ס'האט זיך אויסגעגאסן איינעמס בלוט פאר עס איז אנגעקומען, איז ער אהיימגעגאנגען מיט א פסול'ע קרבן פסח. איז וואס זאל מען טון? זאגט רבי יהודה, וועגן דעם פאר דו clean סט אויס די זאך, זיי ממלא דם אחד כוס אחד מדם התערובת, אזוי איז אנגעקומען א זריקה פאר אים אויך אין מזבח. זאגט די גמרא, זאגט רבא, פון דא האב איך א ראיה אז רבי יהודה האלט אז מען דארף צוקומען צו די מזבח, פארוואס? ווייל אי סלקא דעתך סבר רבי יהודה כולה עזרה מקדשא, אויב דו האלטסט אז די עזרה איז ממש א דין מזבח אפילו לגבי שפריצן בלוט, הא אתעביד ליה מצוותיה, איז דעם ווען דער כהן האט געטריפט און עס איז ארויסגעפאלן די מזרק פון זיין האנט, איז דעמאלטס איז נעשה מצוה האט ער געמאכט זריקה אויף די floor, איז זריקה אויף די floor, אויב די floor האט א דין מזבח האט ער געמאכט א זריקה אויף די מזבח. כ'הער נישט. וואס איז די כוונה? ניין, מ'דארף נישט האבן קיין כוונה פארקערט. זאגט די גמרא ודילמא משום דקסבר שפיכה מכח אדם מינן, אה, אזוי וואס משה חיים זאגט, אפשר איז האלט ער אז די זריקה דארף זיין אן intentional זריקה, עס דארף קומען מכח אדם. זאגט די גמרא אם כן, okay, איך בין מסכים, אם כן נישקול ליה, זיי ממלא דם בתערובת, ונשפוך ליה דוכתיה, און גיס גלייך צוריק תיכף מיד דארט ווי דו שטייסט. זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל ודילמא משום דבעינן מצוה מן המובחר, אז דו מאכסט שוין מאך שוין מצוה מן המובחר. קיצור די גמרא זאגט קיין ראיה האסטו נישט. אבער על כל פנים, קען זיין אז לויט רבי יהודה וואס האלט אז די גאנצע עזרה, די גאנצע רצפת העזרה האט א דין מזבח לגבי פארברענען קרבנות, ער האט האלטן ס'האט א דין עזרה אפילו לגבי די בלוט אויך. קען זיין אז נישט, אבער א ראיה נישט דא. אמר רבי אלעזר מזבח שנפגם אין אוכלין בגינו שיירי מנחה. so אונז האמיר געזען נעכטן אז אז ס'ווערט אז א מזבח שנפגם ווערט פסול די קדשים וואס זענען נשחט געווארן. so קרבנות דארף מען פארברענען אויף א גאנצע מזבח. זאגט רב אויב די מזבח איז נפגם איז כל הקרבנות שנשחטו זענען פסול. זאגט די גמרא ס'איז נישט נאר פסול פאר די מזבח, ס'איז פסול אויך א מנחה לאמיר זאגן, וואס א מנחה איז מען מקטיר די קמיצה אויף די מזבח, מזבח שנפגם אין אוכלין בגינו וועגן אים כאילו עסט מען נישט קיין שיעורי מנחה, שנאמר ואכלו מצות אצל המזבח, וכי אצל המזבח אכלוהו, מ'האט דאך נישט נאר געגעסן לעבן די מזבח, מ'קען עסן די גאנצע עזרה די שיעורי מנחה. אלא בזמן שהוא שלם ולא בזמן שהוא חסר. אצל המזבח מיינט אז ס'פארלאזט זיך אויף די מזבח, ס'איז כאילו אין די שאטן פון די מזבח. יעדע מאל דו עסט שיירי מזבח, איז דארף זיין א גאנצע מזבח. זאג מיר אשרי שיירי מנחה, קודש קדשים מנין, וויאזוי ווייסט מען אז קודש קדשים אויך, נישט נאר שיירי מנחה, אבער נאר קודש קדשים. אז שטייט אז א מנחה איז קודש קדשים היא, איז קודש קדשים. איז ווייסט מען אז אז סיי מנחה סיי קודש קדשים קען מען נישט עסן אויב די מזבח איז נפגם, קדשים קלים מנין, אמר אביי אתא מדרשא דרבי יוסי דתניא, מען לערנט עס ארויס פון רבי יוסי, דתניא פון א דרש פון רבי יוסי. רבי יוסי אומר, ג' דברים משום ג' זקנים. רבי יוסי האט נאכגעזאגט דריי הלכות פון דריי אנדערע זקנים וזה אחד מהם. און איינער פון זיי איז אזוי, רבי ישמעאל אומר, יכול. יעלה אדם מעשר שני לירושלים ויאכלנו בזמן הזה. א מענטש וואלט געמיינט אז בזמן הזה, נאכאמאל וואס איז מעשר שני? וואס איז די דין פון מעשר שני? ווי עסט מען עס? ירושלים. יעצט בעצם, ס'האט גארנישט מיט די בית המקדש מעשר שני. איז אויב אזוי איז פארוואס זאל מען נישט עסן מעשר שני בזמן הזה? איינער א farmer אין טבריה האט מעשר ראשון, תרומה געבט ער פאר די כהן אפילו בזמן הזה, מעשר ראשון געבט ער פאר די לוי בזמן הזה, מעשר עני געבט ער פאר די עני בזמן הזה, פארוואס זאל ער נישט געבן? פארוואס זאל ער נישט געבן? הא? עניים איז נאך דא. יא, ויחד לעני בקרב הארץ. איז האביון. פארוואס נישט? פארוואס נישט מעשר שני? אפשר יא. איז פאר ער ברענגט א פסוק, זאגט די גמרא איך דארף נישט דיין פסוק, האלט איך דיין פסוק, איך I'll figure it out on my own, ודיני, איך קען עס לערנען פון א דין, פארוואס? בכור טעון הבאת מקום, און מעשר טעון הבאת מקום, בכור טעון הבאת מקום, okay, און מעשר דארף הבאת מקום, מאך א מה מצינו, מה בכור? אינו אלא בפני הבית, יא א בכור פארשטייט זיך איז א קרבן, און דאס איז נאר נוהג בזמן הבית, אף מעשר אינו נוהג אלא בפני הבית. זאגט די גמרא, און ממילא פון וואו ווייס איך אז מעשר איז נישט נוהג נאר בזמן הבית? זאגט די גמרא, ניין כ'וועל עס אפפרעגן, ווייל מה לבכור שכן טעון מתן דמים ואימורין לגבי מזבח, וואס איז מין ווערטשאפט איז דאס? אוודאי א בכור דארף א בית, א בכור דארף האבן א בית, ער דארף א מזבח, אבער וואס האט דאס מיט מעשר וואס דארף נישט די גאנצע ביזנעס? זאגט די גמרא, ביכורים יוכיחו. so ביכורים, פון ביכורים זעהסטו אז ביכורים איז נאר נוהג בזמן הבית, איז לכאורה, ביכורים קענסטו מיך נישט זאגן אז עס דארף דמים אימורין לגבי מזבח, איז אויב אזוי forget it, נישט בכור. איך וועל עס ארויסלערנען מעשר פון ביכורים און איך דארף ווידער נישט קיין פסוק. אזוי ווי ביכורים איז נאר נוהג בזמן הבית, וואס ס'שטייט לפני ה' אלוקיך, מסתם ערגעץ דארט, און אויב אזוי איז מעשר אויכעט. זאגט די גמרא, מה לביכורים שכן טעונין הנחה, ביכורים האט א מצוה והנחתם לפני השם אלקיכם, און ממילא מ'דארף עס לייגן לעבן די מזבח, אצל מזבח השם אלקיך, וואס איז די לשון הפסוק? בקיצור, איז ס'דארף הנחה ביי די מזבח, איז אויב ביכורים דארף הנחה אצל המזבח, איז למעשה איז וועגן דעם איז נאר אויב בזמן הבית, וואס האט עס מיט מעשר אבער? איז אויב אזוי קיין דין איז נישט דא, איז אויב א דין איז נישט דא, דארף מען א פסוק, תלמוד לומר והבאתם שם עולותיכם, וואס שטייט ווייטער אין די פסוק, וזבחיכם, את מעשרותיכם, ואת תרומת ידכם, מנדריכם ונדבותיכם, מבכורות ברככם, איז יא האסטו א פסוק, וואס די פסוק זאגט והבאתם שמה, אין די פסוק זעה איך עס נישט, ס'איז מסתם גייט זיין א היקש, ס'איז א היקש. מקיש מעשר לבכור, מה בכור אינו בבית, אה, ואין משיבין על ההיקש. יעצט קענסטו מיך נישט אפפרעגן וואס דו האסט פריער אפגעפרעגט ואין משיבין על ההיקש. זאגט די גמרא, איך ווייס נישט וואס דו דארפסט די fancy היקש, איך וואלט זיך עצה געגעבן אן די היקש, פארוואס? ווען ער האט די דינים נעשה מהצד. גיי צוריק פאר אונז האבן געהאט די היקש, האסטו בכור און דו האסט ביכורים. זאג מיך נישט מה לבכור שכן טעון מזבח, ביכורים יוכיחו. זאג מיך נישט מה לבכור שכן הנחה, בכור יוכיח. איז אויב אזוי, back and forth, הצד השוה שבהם, שאינו נוהג אלא בזמן הבית, אף מעשר שני אינו נוהג אלא בזמן הבית, זאגט די גמרא ניין, איך קען דאך עס אפפרעגן זייער גרינג, משום דאיכא דמיפרך מה להצד השוה שבהם שכן יש בהם צד מזבח. פיין. יא, ווייל למעשה סיי די הנחה אצל המזבח, און סיי דם און אימורין לגבי מזבח האבן א צד מזבח. מה שאין כן מעשר שני, מעשר שני עסט אין ירושלים דארפסט אריינטשעקן די מזבח בכלל. איז אויב אזוי דארף איך האבן די היקש. beautiful. so far so good. מיט אונזער סוגיא האט עס נאך גארנישט, אבער so far so good. זאגט די גמרא אזוי. מאי קסבר. וואס האלט? ניין, ס'האט יא, אפילו שוין יעצט. לאמיר זען. מאי קסבר. אונז גייען מיר דא צוריק צו די בכור. למעשה וואס איז דא געשטאנען? אונז האבן געענדיגט מעשר שני. יא? האבן מיר גע settle ט מעשר שני? וויאזוי ווייס איך אז מעשר שני איז נישט נוהג בזמן הזה? נישט ס'איז נוהג, אבער מ'קען עס נישט עסן אין ירושלים. פון א היקש. איך קען עס נישט לערנען נישט פון נישט פון ביכורים און נישט פון בכור און נישט פון הצד השווה. so אויב אזוי בלייבן מיר מיט א היקש. פיין. לאמיר צוריק גיין אבער צו בכור. ווייל וואס איז די מקור פון מעשר איז נישט נוהג בזמן הזה? ס'איז א היקש צו בכור. פיין לאמיר צוריק גיין צו בכור. וויאזוי ווייסטו אז בכור איז נישט נוהג בזמן הזה? סברא מאי קסבר. וואס האלט די. ווער זאגט? מאי קסבר? אי קסבר קדושה ראשונה קדושה לשעתה וקדושה לעתיד לבוא, אויב די קדושה ראשונה איז אויכעט אז די קדושה פון ארץ ישראל איז נישט אוועק געגאנגען ביים חורבן, איז אויב אזוי אפילו בכור נמי, זאל מען קענען ברענגען א בכור בזמן הזה אויכעט. ואי קסבר לא קדושה לעתיד לבוא, אפילו בכור נמי תיבעי. מיר איך פארשטיי נישט די גאנצע גמרא. ווי האסטו גע prove ט מעשר שני? האסט גע prove ט מעשר שני פון בכור. so בכור איז פשוט אז ס'איז נישט נוהג בזמן הזה. מעשר שני איז א שאלה. זאג מיר איך פארשטיי נישט וואס דו ביסט אזוי פשוט. ממה נפשך. אויב קדושה ראשונה קדושה לעתיד קדושה לעתיד לבוא, אויב די קדושה פון די מקום המקדש איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען, די מקום מזבח איז נישט אוועק געגאנגען, קענסטו ברענגען א בכור בזמן הזה אויך. אויב ס'איז יא אוועק געגאנגען. איז דעמאלטס די זעלבע שאלה ווי דו האסט א מעשר האסט א בכור. פארוואס איז דאך פשוט אז אויב קדושה ראשונה קדושה לשעתה ולא קדושה לדבוי אויב מ'קען נישט מער קיין בכור בזמן הזה. איז דאס לאמיר זעהן. אמר רב הונא, לעולם כסבר לא קידשה. ס'איז לא קידשה. והכא במאי עסקינן, בבכור שנזרק דמו קודם חורבן הבית. so, לאמיך מסביר זיין וואס די גמרא איז איבעיא, וואס די גמרא, די גמרא איז איבעיא איז. די גמרא איז איבעיא, רש"י מסביר אזוי. וואס איז דיין איבעיא? דו זאגסט אזוי, מעשר שני דארף דאך נישט צוקומען צו די מזבח, צו צו די גארנישט, איז אויב אזוי, אפילו ס'שטייט לפני השם, אבער ס'דארף נישט קיין מזבח, so זאלסט דיך קענען באגעניגן אן דעם, דאס איז די איבעיא, דאס איז די שאלה דא. זאגט די גמרא, וואס איז מיט בכור אין די זעלבע situation? א בכור וואס מ'האט געשפריצט די בלוט פאר די חורבן, ס'דארף שוין נישט קיין מזבח, right? ס'איז נישט דא קיין אימורים, נישט דא גארנישט, אלעס איז שוין דא. קען מען עסן יעצט די בכור אדער נישט? דו זאגסט א יא. אויב דו זאגסט א יא, איז ווייל דו האלטסט אז מעשר שני קען מען אויכעט. again, וואס די גמרא זאגט איז אז די זעלבע שאלה וואס דו האסט אויף מעשר איז דא אויף בכור. again, יא, again, א בכור וואס דארף שוין נישט מתן דמים ואימורין לגבי מזבח. ניין, אויב נישט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה פון בכור. ניין, אויב נישט, ניין, דו זאגסט א גרויסע פראבלעם. אויב, אויב די סיבה פארוואס א בכור קען מען, דארף צוקומען צו די, צו, צו די מזבח איז נאר טעכניש, איז האסטו נישט קיין שום ראיה פון מעשר. ווייל דעמאלטס וועל איך דיך זאגן אזוי, אויב א בכור וואס מ'האט געשפריצט אויף די בלוט אויף די מזבח און מ'האט מקטיר געווען די אימורים אויפן מזבח, שכוח. מ'דארף נישט מקטיר זיין די אימורים ווייל די אימורים איז נישט מעכב. אבער אבער ניין דו ביסט א פראבלעם דו. אויב א בכור קען מען היינט נישט עסן ווייל טעכניש דארף עס אנקומען מתן דמים ואימורין מזבח און קדושה ראשונה לא קדושה לעתיד לבוא. איז דעמאלטס קען מען מעשר יא עסן, ווייל מעשר האט נישט די פראבלעם, קענסטו נישט ארויסלערנען פון מעשר, ווייל אין אנדערע ווערטער קענסטו נישט ארויסלערנען מעשר פון בכור, ווייל ווייל because what you're really saying איז אז א בכור וואס מ'האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח און נאכדעם בית המקדש חרוב געווארן איז די הלכה איז אז דו קענסט יא עסן א בכור בזמן שאין מזבח, איז אויב דו קענסט יא עסן א בכור שאין מזבח קענסטו אויך עסן די מעשר שאין מזבח. דאס איז וואס די גמרא פרעגט. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי, וואס וויל, וואס האלטסטו לגבי בכור? לאמיר focus ן אויף בכור א מינוט. א בכור וואס דארף שוין נישט די בלוט אויף די מזבח, האלטסטו איז אזוי, אויב קדושה זיין קדושה זיין קדושה נבוי, איז no problem, איז אויב no problem בכור no problem מעשר. אויב, אויב דו האלטסט לא קדשה לעתיד לבוא, איז די שאלה נישט מעשר, ווייל דו ביסט פושט מעשר פון בכור, וואס איז די הלכה ביי בכור אליין? לאמיר זעהן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי, אמר רב הונא לעולם קסבר לא קדשה. והכא במאי עסקינן בבכור שנזרק דמו קודם הבית וחרב הבית ועדיין בשרו קיים. אה, דאס איז אונזער שאלה דא. ס'איז ס'איז שוין געשפריצט די בלוט, און בשרו קיים. קען מען עסן דעם פלייש אדער נישט? ואיתקש בשרו לדמו. איז דא א היקש בשרו לדמו, מה דמו במזבח אף בשרו במזבח. אה. זאגט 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 רב הונא אז ס'איז דא א גזירת הכתוב, ס'איז דא א היקש, די היקש זאגט מקיש דמו לבשרו, מה דמו איז נאר דא ווען ס'איז דא א מזבח, אזוי אויך בשרו קען מען נאר עסן ווען ס'איז דא א מזבח. בשרו פון א בכור וואס איז קדשים קלים קען מען נאר עסן ווען ס'איז דא א מזבח. און איינמאל דו ווייסט אז א בכור קען מען נאר עסן אפילו אזא בכור וואס מ'האט שוין גע processed אויף א כשר'ע מזבח, יעצט אויב ס'איז נישטא קיין מזבח טאר מען עס נישט עסן, איז מעשר וואס דארף נישט קיין מזבח קען מען אויך נישט עסן אפילו ס'דארף נישט קיין מזבח אזוי ווי בכור. וואס מאכסטו funny faces? דאס איז די איינציגסטע וועג ווי אזוי דו קענסט ארויסלערנען מעשר. ווייל דו ווילסט ארויסלערנען מעשר פון א בכור וואס דארף שוין נישט האבן קיין מזבח. א בכור וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט אויף די מזבח. אבער מיט דעם אלעם איז דא א דין פון מקיש דמו לבשרו. בשרו לדמו, מה דמו איז נאר דא וואס דא מזבח איז אויך בשרו וואס דא מזבח, איז אויב אזוי ווייס איך אז א בכור וואס דארף שוין נישט טעכניש צוקומען צו די מזבח, אבער מען טאר אים נישט עסן אויב ס'איז נישטא קיין מזבח, וואס? ווייל מען דארף האבן א מזבח קיים. ווייל מען טאר נישט עסן אזוי, פארוואס? א היקש. אבער דו טארסט נישט עסן די פלייש, דו מעגסט נאר עסן פלייש פון קדשים קלים אויב די מזבח שטייט, אויב די מזבח שטייט נישט איז דא א היקש א גזירת הכתוב אז מען טאר נישט עסן די פלייש. און ממילא לערן איך ארויס מעשר פון דעם, ווייל מעשר איז אייביג האט מען שוין געהאט געשפריצט די בלוט פון מעשר, right? מעשר איז שוין געבוירן נאך מ'האט געשפריצט די בלוט, איז מעשר איז דא א היקש, א גארדזשעס היקש, זוי ווי בכור וואס דארף שוין טעכניש נישט די מזבח ווייל מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, מיט דעם אלעם איז דא א גזירת הכתוב אז מ'טאר עס נישט עסן אויב ס'איז נישטא קיין מזבח, אזוי אויך מעשר וואס מ'האט שוין אייביג געשפריצט די בלוט פון מעשר טאר מען אויך נישט עסן אויב ס'איז נישטא קיין מזבח. וואס למעשה וואס האב איך דא אויסגעפונען? אז מזבח שנפגם וואס האט נישט קיין דין מזבח טאר מען נישט עסן נישט א יאר איז ערשטנס קען מען נישט פארברענען אויף דעם קיין קרבנות, מען קען נישט עסן קיין מנחה, מען קען נישט עסן קיין קדשי קדשים, און מען קען נישט עסן בכור וואס איז קדשים קלים אויך נישט. איז beautiful וועגן דעם איז מען צוגעקומען צו די גאנצע שמועס דא. ווי א, זאגט די גמרא, למעשה איז דא דא א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? למעשה איז די פראבלעם האבן זיי נישט געקענט די גאנץ נשים מזיקין האבן זיי נישט געקענט די פראבלעם, די פראבלעם אין אפאר בלאט אין זבחים מען לויפט אונז נאך יעדן טאג, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא וכי דרא למד בהיקש חוזר מלמד בהיקש, עס ארבעט נישט, פארוואס? ווייל ווי אזוי ווייסטו אז די בשר פון א בכור טאר מען נישט עסן בזמן שאין מזבח פון א היקש צו דם? נו, איז גייסטו דם, בכור, מעשר. דאס קען מען נישט טון, דברי דבר היקש חזר רבנן בהיקש. ס'ארבעט נישט. זאגט די גמרא, הא ניחא למאן, אה, זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, מעשר דגן חולין. למעשה די לעצטע זאך איז חולין. מעשר, מעשר איז חולין. איז אויב אזוי, קען מען יא. זאגט די גמרא, הא ניחא למאן דאמר בתר למד אזלינן. אז די זאך וואס מ'וויל דא ארויסלערנען, אלא למאן דאמר בתר מלמד אזלינן מאי איכא למימר. זאגט די גמרא, דם ובשר חדא מילתא. okay, אז דם און בשר הייסט איין זאך, ס'איז נישט קיין היקש. ס'איז איין זאך, ביידע באלאנגען אויף די מזבח, ביידע האבן איין דין, זיי קומען בעצם פון די זעלבע בהמה, ס'איז connected, און ממילא איז נישט קיין צוויי אנדערע זאכן. און מ'גייט זיך דא אפשטעלן. beautiful. ושלום.